Se volete acquistare crediti FIFA a basso prezzo andate su FIFAUltimateTeamCoins.com E con il codice GRAN avrete il 5% di sconto Bella vecchia il drama, noi siamo in GRAN Ma se siamo tornati con il nuovo episodio di 211 Ci parte come alzoni No c'è a Nimar Va bene comunque Fiducia alla Barclays Premier League Anche se mi manca il mio piccolo leva 5 partite di rimaste, 1 punto E mancano 3 vittorie per salvarci Perché a questo punto puntiamo alla salvezza Ma come si può riuscire a fare Vabbè Butto Vabbè Buona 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 Oddio Giro Oncocari Oddio Guarda le sue quattro volte in tiscondo Ma non riesce a colire Passaggio del pubblico Viglio Di attività Allora Ma che giro di mezza era Va volentato Grazie 1 a 0 ecco in mezzo ragazzi quando siamo in salvezza cosa che ho fatto lo spesso fanno filtrante ma chi è un astagio ma non è possibile però queste cose io non le sopporto questo si è fatto tutto il campo indisturbato io penso perchè ti mamma mia che ti occupo il meglio se stavano male nonostante nonostante c'è tutta sta cosa da visto che se voglio dire però tutta sta cosa che fa quello timidi comunque ciò che si è cagato quel gol è stata veramente una bella esultanza per il dono si fa molto vabbè perchè si sapeva che segno la troppo aspetta partito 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 cazzo c'è sta quello tranquillo che quello sbaglio che è un cazzo che è parente nonostante c'è un cazzo c'è un cazzo che cazzo è un uomo con il mare c'è vabbè che vabbè stop perfetti passaggio fantastico non fatti fa il fuoco cazzo preso di un uomo mamma mia io li alcolto vallacola l'atto il piccoli ecco frutti carter ecco il persino a cappella di noi non così non ti può fare un tutto cosa la legge la proposta è un'altra cazzo questa legge è diventato chissanonato ma fammi capire no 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 io ho visto dentro te giuro ma porca c'è oddio shul oddio shul fallo un po' tutti quant'è mezzo mamma mia di mezzo costa diego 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 sembrava la donna ma è diego costa no la vissure mamma mia no che cazzo ti sei maniato mio mio non sa poco di rao qui tu fa quello che cazzo ti fai ma alzati rao oléh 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 mamma mia diego costa ti sono tanzi affermati io ma certo non lo hai fanno dai ma taffanculo come fai a fine primo tempo ok posso abbiamo fatto dodici tipi l'importante è che non ci mangiamo il vantaggio come al solito ok no tanto se ti senti un frusciote fuori è il vento che sta debolendo roma mamma male male mamma mia buono buono muo rientro guardia oddio cosa metti in mezzo guarda te ma che cazzo fa se ne va non so che cazzo stai facendo te ma io vado semplicemente per cross quello faccio se ne va questo è buonissima lo so ti faccio io no ricordi no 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 che cazzo no è inutile che guardi che vuoto c'è oddio oscar in mezzo a tre oscar incredibile oi oi e dai tacitua oh guarda come va a finire guarda eh porca puttana porca guarda eh è meglio che gli dà la cazzo di condizione sai come costa a ridire devi morire più colori la cosa è incredibile oh guarda guarda ieri gai buon mamma mia no tutto il testo a finito bambu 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 quale insomma a vado fanno g vado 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 hai visto hai visto tanto è finita ma stavolta si può dire abbiamo vinto roma ha vinto guarda come se ti scommetto no no ti cozzinci annancio a teo te batticinca sto cazzo ancora in mezzo ci riprovano lo schema carica killer oddio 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 ma non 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 si era è finita qua è finita è finita si comincia già a si spazi a pesceggiare oh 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 e qui i i i i i mani conquistano un'altra vittoria Un'altra Cioè con questa è una prima vittoria Questa stagione Quattro punti ragazzi Due vittorie e ce la facciamo Dai carichi per domani Bella Ciao